Nos ta bezig awor aki ku meneer Matawaki nan ku nos di dos proyekto pa e aña aki, Retondo di Bergenstraat konhunto ku Kolegio Bon Biní, ku trahadornan di apa i mayornan i tur e boluntarionan di e bario aki banda nan. E ta pa trese union atrobe ku tabatin antes entre habitantenan, entre bisiñanan, e E kompanianan ku ta ku ta stashoná meimei di e barionan tur mester bini huntu atrobe i esei nos ta logrando. Mi ta kere poko poko via e retondonan ku ta un di nos proyektonan ku nos ta hasiendo pa e añanan ku ta bin awoki. E aña aki nos haya invitashon biaha mas pa adapta e rotonda akinan. Nos a tum'é ku man habrí naturalmente pasobra den kuadro di gobièrnu su vishon pa trese e sektor privá huntu ku e komunidat i skolnan huntu den e barionan. Dus nos a bisa no, nos tambe ta bai sigui ku esei, enton nos a hasi un biaha mas a biaha akinan. Parti di e parti finansiero ku apa a kontribuí un gran parti den esei, nos a duna tambe un ta tin un grupo di personal bou guia di mi tin ku bisa ku Erwin de Meij ku a trèk ful un otro par di otro kolega mas i nan a traha mi tin ku bisa Echt tur a tardi traha aki riba nan y sa e ta cuminsa poco poco y despues ta keda bay cada bes nan ta bin saca bo nan ta bisa bo ke Humphrey mi mester esaki mas mi mester esaki y bo sa bo ta wak e efecto no y bo ta wak bo ta pasa nochi kinan bo ta wak mas hende ta bin mas hende mi compara e aña aki cu aña pasao lo mi ta kere tres cuatro biaha mas grandi. Principalmente den e temporada akinan mi ta bisa laga nos reflexiona ban ban uni hunto nos mester ta biba den pas ku otro. Mi ta kere e proyekto aki wak wak e idea su tras, trese hendenan huntu na un punto sentral den un bario i di diferente sektor, anto wak kon nan ta traha huntu pa trese algu bunita i despues pa selebrá e proyekto ei huntu. Mi ta bisa bai trek esei dor henter aña, anto mi ta kere ku nos lo biba hopi mihó na un dushi Aruba.